Je ne pensais pas que tu viendrais. J'étais inquiète. Tu semblais triste. Je déteste ce pays! Je t'aime. Je refuse que tu me quittes. Je ne suis ici que pour une nuit. Pourquoi n'as-tu jamais songé à te marier? Qui voudrait se marier avec moi? Moi? Je ne peux pas. Tu m'aimes pas? Je ne te le reproche pas. Je déteste ce pays! Je voudrais que tu m'aimes. Je ne peux pas quitter maman. Il le faudra bien pourtant. Pourquoi? Pourquoi? Amène-toi. Amène-toi! Ce n'était qu'une petite poulette, comme toi. Du fromage. Pose ta bouche sur mes lèvres. Non. Non. La conscience est une salle de banquet assombrie, dont le parquet tremble comme 10 000 cafards au moindre rayon de lumière. Les cafards portent une vérité que plus personne ne profère. J'ai connu une nuit où tout me fut révélé. Comment parler encore? Il grouille et j'implore la lumière de ne jamais me réveiller. Je me souviens de cet instant de clarté avant la nuit éternelle. Je suis un échec sur le plan humain. Je suis coupable. Je suis châtié. Je suis un échec sur le plan humain. Je suis coupable. Je suis châtié. Je suis coupable. Je suis châtié. J'aimerais mourir. Avant, je pouvais pleurer, mais maintenant, je suis au-delà des larmes. J'ai perdu tout intérêt pour le genre humain. Je ne peux pas manger. Je ne peux pas dormir. Je ne peux pas penser. Je ne peux pas vaincre ma solitude. Ma crainte, mon dégoût de moi-même. Je ne peux pas manger, je ne peux pas dormir, je ne peux pas penser, je ne peux pas vaincre ma solitude, ma crainte, mon dégoût de moi-même. Je ne peux pas vaincre ma solitude, ma crainte, mon dégoût de moi-même. Je ne peux plus écrire, je ne sais pas aimer.
Je ne veux pas être seule, je ne veux pas être avec les autres. Horreur de ma propre chair. Le désespoir aura fait sa visite, je me pendrai sur le souffle de mon amour perdu. J'ai horreur de ma propre chair. Je ne voudrais pas mourir, mais je me suis trouvée si déprimée par le fait d'être si banalement mortelle que je me suis résignée à périr. En buvant le filtre bien amer de l'existence, la gorge me brûle comme le temps qui se resserre contre moi-même. Je suis une putréfaction. Mon humiliation est totale, mon humilité insuffisante. En buvant le filtre bien amer de l'existence, la gorge me brûle comme le temps qui se resserre contre moi-même. Je suis une putréfaction. Mon humiliation est totale, mon humilité insuffisante. Je suis une putréfaction. Je trébuche sur les mots et je ne suis rien, puisque nous ne sommes que des songes tissés dans nos paroles. Trébuche sur les mots, et je ne suis rien, puisque nous ne sommes que des songes tissés dans nos paroles. Depuis le retour de mon père, je suis inlassablement victime de ces petites amoisons. J'ai grandi sans lui. Enfin, ainsi ratiocine les psychologues. Semblable à une chute au royaume des ombres. Enfin, je subodore que la mort doit ressembler à cette sorte d'amnésie. Pendant quelques instants, c'était comme si j'avais quitté ce monde. Ou plutôt, comme si j'étais retournée au sein de mon véritable logis. Et puis, je me souviens. Je me rattache à nouveau peu à peu à toutes ces petites choses dérisoires, puisque matérielles. Je reviens. Je ne survivrai pas à la douleur de te perdre.
la mort, le fait de ne pas exister. Je ne parviendrai pas à le supporter. De toute manière, lorsque tu seras morte, tu ne seras plus là pour penser à la mort. La mort n'est pas monstrueuse, juste un petit somme suivi d'un grand réveil. Comment le sais-tu? Arrête! Trop tard. Trop tard. Tu es encore attaché à une conception vétuste de la virilité. Une fille, une cigarette et un fusil. Imagine l'état de tes poumons. À la peine. Je les ai déjà vus. L'année dernière. Un chirurgien. L'informe glu noirâtre qui est sorti de moi. C'était mon poumon. Bientôt, le deuxième. Mais tu vas mourir. Et alors? Le corps et l'âme ne peuvent jamais se marier. J'ai besoin de devenir ce que je suis déjà. Et je hurlerai à jamais contre cette incongruité qui m'a vouée à la douleur. Je me noierai dans la mare froide de mon moi, dans le puits de mon esprit sans espoir. M'aimeront ceux qui m'ont anéanti. La maladie se propage à travers les méandres de mon esprit. Chaque compliment ôte un fragment de mon âme. Le glaive de mes rêves, la poussière de mes pensées. Piller est un acte de pèlerinage sur la voie tortueuse du dire. La poussière de mes pensées, rien qu'un mot. Et le théâtre est là. Je veux écrire pour ceux qui ne naîtront jamais. Je suis arrivée à la fin de cette répugnante histoire d'une conscience internée dans une conscience étrangère à elle-même et écrasée par la malveillance de la meute. Il y a longtemps que je suis morte. Je ne fais que retourner à la maison. Je chante sans espoir sur la frontière invisible. Je n'ai jamais eu de problème pour donner aux autres ce qu'ils veulent. Mais personne n'a jamais été capable d'en faire autant pour moi. Vous me donnez l'impression d'être de la fange. Tu me saignes à blanc avec de l'amour. Tu ne me nourris que de silence. Mes ancêtres succombent puisqu'ils commirent la faute de me faire naître. Que mes ancêtres succombent puisqu'ils commirent la faute de me faire naître. Naître sans connaître les lois de ce monde. Naître sans connaître les lois de ce monde. Quoi désirer ce qui n'existe pas? Et si je le désirais ce qui existe, je pourrais l'obtenir. Et alors, je ne le désirerai plus, puisque je le posséderai. La possession s'oppose au désir, et l'homme ne se nourrit que de vide. Tant mieux. La possession s'oppose au désir, et l'homme ne se nourrit que de vide. Je ne veux pas de ta pitié. Tu
Tu n'es pas obligée d'être amoureuse de moi, sous prétexte que je vais mourir. Mon regard est un poison. Je ne suis plus ta fiancée maintenant. Je me suis promise à Charles. As-tu déjà dormi avec lui? Non, tu n'arrêtes pas de me chercher. Non. Après tout, j'ai été infecte. Ton unique dessein et plaisir est de me meurtrir. Non, je t'aime. Arrête de m'aimer. Je n'ai pas peur de la mort. Je ne me soucie que de la mort des autres. Ma mère, si elle venait à mourir, Stella s'est mourir. Non. Pourquoi elle lui aurais-je annoncé? Vous étiez mariés. Et alors? Elle cracherait sur ma tombe. Je lui enverrai une invitation. Mes funérailles seront un spectacle d'une rare et pathétique magnificence. J'ai toujours eu l'âme d'un metteur en scène, ou plutôt celle d'un marionnettiste. Tu es inquiétante. Comme tout le monde. Stella, l'as-tu aimée? Ouais. Jusqu'à ce qu'elle devienne une vache. Après, je t'aimais toi. Tu avais du potentiel. Quoi? Lécher la meurtrissure de mon cœur. Symptômes. Ne mange pas. Ne dors pas. Ne parle pas. Intention suicidaire. Tentative de la patiente de quitter le centre hospitalier contre avis médical. Pensée paranoïde. Croit que le personnel hospitalier cherche à l'empoisonner. Amnésie prolongée. S'est tailladé les bras avec une lame de rasoir. Croit qu'un des membres du personnel hospitalier est l'antéchrist. Intention homicide à l'encontre de plusieurs responsables de produits pharmaceutiques. Pression artérielle basse. Céphalée. Hypocondrie. Clignement d'yeux spasmodique. Dyskinésie tardive. Tentative de suicide. Il est si aisé de tuer quelqu'un. Pourrais-tu me tuer? Si je te cherchais à te nuire, par exemple. Je
Je ne crois pas que tu le ferais. Mère m'a assuré que la somme était considérable. Je ne me soucie pas de ces détails tant que je puisse sortir de temps en temps. Ne méprise pas l'argent. Tu es une enfant gâtée. Je n'ai jamais eu d'argent. Et pas non plus d'enfants à nourrir. Il te suffisait d'y réfléchir avant de les engendrer. Parfaitement. Je te conseille de n'avoir jamais d'enfants. D'abord, ils se contentent de grossir. Ensuite, ils te haïssent. Après, ils meurent. Toute cette génération n'est rien d'autre qu'une agitation inutile, sauf à entretenir la souffrance putride dont nous aimons décorer la frivolité de notre existence. Le monde n'existe pas. Il semble exister, mais tout ce décor est d'apparence. On cesse de ralentir. Hier, j'ai attrapé un rêve. Je ne peux rien savoir de lui. Juste avant de l'avoir découvert, je me demandais à quoi il pouvait bien ressembler. Juste après l'avoir conquis, je voulais déjà m'emparer d'un autre. Mais juste pendant que ce rêve se déroulait en moi, c'était merveilleux. Je ne pensais à rien d'autre. Je veux dormir avec toi. Non! Rends-moi le sourire. Comment? Tu le sais bien. Je refuse! Je t'aime. Non, tu ne m'aimes pas. La trahison de l'espoir. Ma pensée est scellée contre ma crainte. Je pensais que je ne parlerais plus jamais, mais maintenant, je sais qu'il y a plus noir que le désir. Une épine déchiffre mon souffle. La mort me tord le cœur. Tout acte est un symbole dont le poids m'écrase. Comme des oiseaux au bec acéré, la détresse tournoie dans le ciel infernal, au plus profond de l'amertume de mes nuages. Contemplez la lueur du désespoir, l'éblouissant éclat de l'inquiétude, et vous serez conduite aux ténèbres. Il y aura anéantissement. Le nom des offenseurs sera proclamé du haut des cieux, et sous une couche de cafards, ils seront dans l'angoisse. Contemplez la lueur du désespoir, l'éblouissant éclat de l'inquiétude, et vous y serez conduits aux ténèbres. Il y aura anéantissement. Le nom des offenseurs sera proclamé du haut des cieux, et sous une couche de cafards, ils seront dans l'angoisse. Tout ceci adviendra par les mots de mon souffle fétide. Chaque matin apporte sa défaite. J'aime cette douleur qui me signale que j'existe encore. La vie se trouve au centre d'une convulsion immersible. Je me perds dans la toile que tissent mes complaintes. Je ne veux pas l'équilibre. Je veux l'amour. Je veux être pardonnée. Je veux être aimée. Mais par-dessus tout, je veux être libre. Je veux être pardonnée. Je veux être aimée. Mais par-dessus tout,
Je veux retourner chez moi. Je t'aime. Avec toi, j'ai l'impression d'être en sécurité. Aucune raison d'avoir peur. Tu es effrayé par des ombres qu'il n'est pas nécessaire de redouter. J'ai peur d'une mécanique avec un fusil. Pourquoi voudrait-elle que tu disparaisses? Pour se venger. Raconte-moi. Raconte-moi. Hier, j'avais faim. J'ai rencontré un personnage en noir. J'ai suivi ses instructions. La basse besogne. Le travail devenait dangereux. Alors j'ai arrêté. Je suis un assassin. Sont-ils jusqu'ici pour t'exécuter? Ne me regarde pas ainsi. Je t'étranglerai si tu ne baisses pas les yeux. Je t'aime. Non. Ne discute pas, je t'aime. Je ne t'aime plus. Hier soir, pourtant, Non. je l'ai cru. Tu m'as blessée. J'ai commis assez de bruit dans ce monde perdu. Moi, je n'exterminerai jamais personne. J'accomplis mon devoir. Quand te décideras-tu à broyer ton cœur contre les désillusions et à devenir adulte? Je ne crois pas au sang versé. Bien des malheurs te restent encore à découvrir. Il n'est pas toujours bon de se laisser vaincre par son ennemi et d'attendre qu'il disparaisse. Certaines choses précieuses doivent être préservées. Plus par les armes. J'ai l'habitude de prêcher l'amour. Tu as changé. Non. Tu m'as découverte. Tu es un cauchemar. Seuls les sages qui connaissent leur propre cœur peuvent regarder le monde. Regarde. Regarde. La guerre s'empare du monde. Semblablement à une tempête enragée. Tue-moi. Rien ne saurait être pire que tout ce que j'ai subi par ta faute. Offre-moi cette ultime faveur, notre propre trépas.
Des cadavres me répugnent. Je dois retourner chez moi. Ma pensée s'éloigne avec un sourire meurtrier et laisse la discordante inquiétude rugir dans mon âme qui ignore que tout pâlit comme une femme oubliée que jamais personne ne rencontrera. Non, Brunhilde, l'oiseau ne dira pas à ton Siegfried que tu l'attends sur la montagne. Tu périras seul au mar... Tu périras seul aux marées brûlantes de mon cœur. L'éclat de mon sourire se berce. La vie n'a aucun sens à la lumière de ma perte. Je suis bâtie pour la solitude, pour adorer l'absente dans une momification dorée. Trouve-moi! Libère-moi! Le doute me corrompt et me plonge dans un désespoir inutile. J'ai horreur du repos. Je n'arrive pas à remplir l'espace et le temps. Le doute me corrompt et me plonge dans un désespoir inutile. J'ai horreur du repos. Je n'arrive pas à remplir l'espace et le temps. Rien ne remplira ce vide au milieu de mon cœur. Aucune ivresse ici-bas ne peut donner sens. Aucune ivresse ici-bas ne peut donner sens. Fermons-nous à la conscience. Je voudrais être insubordonnée à toute chose et je suis esclave de moi-même. Il n'y a plus rien à briser, pas la moindre petite statue à effriter, pas la moindre icône à incendier. Ce n'est pas vivre que de suivre un chemin. Une âme comme la mienne ne peut pas vivre dans le réel. Elle ne peut être qu'un hurlement. Mais le hurlement n'est qu'un écho, un hurlement obscur jusqu'à la vérité. Je pense trop pour être heureuse. Ne peut être qu'un hurlement, et le hurlement n'est qu'un écho, un hurlement obscur jusqu'à la vérité. Heureux les pauvres d'esprit, car le royaume du ciel est à eux. Heureux les pauvres d'esprit, car le royaume des cieux leur appartient. Le regard est une douleur. Il faut être aveugle pour conserver dans son cœur une passerelle de lumière. Je suis lasse de noyer dans un océan de logique. Cette monstrueuse paralysie dévore cette larve larmoyante que je suis devenue. Dévore cette larve larmoyante que je suis devenue.
L'essentiel chemine sur le sentier de la montagne. Pourtant, nous ne nous soucions que des nuages qui la recouvrent. Passe de notre côté. Tu es né ici, C'est ce que l'on prétend. combattre pour ton pays. Ne te soucie-t-il pas? La fille. Pourquoi elle est partie? Traînes-tu ici depuis longtemps? Moi aussi, j'étais fiancée avant. Une jolie promis. Nous sommes entrés dans une maison à l'orée de la ville. Tout était désert. Tout était désert. Sauf un gamin qui cachait ses larmes derrière un mur. L'un d'entre nous s'est emparé de lui. Il lui a tiré 2 balles dans les jambes. Dans une cave, 3 hommes et 4 femmes. Ils ont tenu les hommes pendant que je violais les femmes. La plus jeune, 12 ans, a crié. Elle pleurait. J'ai fermé les yeux et pensé à ma fille. On a tiré une balle dans la bouche de son père. Ses frères, on les a pendus. Nous nous sommes bien amusés, tu sais. Tu n'as jamais joué à ces petits jeux? Jamais. Pourtant, nous aimons tous ces petits jeux. J'accomplis mon devoir. Lorsque je suis revenue, elle était morte. Un spectre. Comment réagirais-tu si tu devais commettre une telle exaction? Je ne peux pas l'imaginer. Imagine! Au nom de tous ces grands mots maudits de vacuité qui gouvernent notre vie, pour ton pays par exemple, t'emballerais-tu? Oui. D'un coup. Une balle dans la nuque. Tu n'as jamais Fouiller quelqu'un. Alors, tu saurais s'enfoncer dans la nuit. Tu penses trop. J'ai brisé la gorge d'une femme. Je l'ai poignardée entre les jambes. Je n'aurais pas te réjouir de ces petits divertissements. Je refuse. Pourtant, quel délice. Tu es près d'eux et tu leur murmures avec une langueur capricieuse le nom des supplices qu'ils vont subir. Tu les sens frémir de terreur et d'angoisse. Tu les fais patienter afin de mieux savourer ta propre puissance. Et quoi? Il te manque une araignée dans le crâne, un homme. T'as jamais embrassé un homme avant de l'abattre? Ma fille. Ma fille. Ma fille. Ils l'ont violée. Ils l'ont égorgée.
exactement les mêmes supplices. Lorsque je rentre chez moi, je me sens propre, comme si rien ne s'était passé. Viens là. Viens là. La même fragrance que ma fiancée. Hurle comme elle a hurlé. Tu n'as jamais été violée. C'est rien. J'en ai vu des centaines de personnes entassées dans les charrettes de la mort. Des femmes abandonner leurs enfants en espérant que quelqu'un voudrait bien d'eux comme esclaves. Le couteau est né ici et ne mourra jamais. Je ne prendrai jamais pitié de toi, petit cochon. Je meurs de faim et je me régalerai de ta chair. Est-ce que je vais mourir maintenant? Pire. Avez-vous des projets? Prendre tous mes cachets, ouvrir les veines et me pendre. Ne risque-t-on pas de croire qu'il ne s'agit là que d'un appel à l'aide, selon vos propres termes? Vous aurez sommeil à cause des cachets et vous n'aurez plus la force de vous ouvrir les veines. J'espère que la mort consiste bien en la fin de toute chose. Je me sens comme si j'avais 80 ans. Méprisez-vous tous les malheureux ou me réservez-vous un traitement particulier? Je l'ai tailladé. Cette façon assez immature d'attirer l'attention vous a-t-elle soulagé? Non! Les courtisanes nippones, avant l'ère Meiji, s'infligeaient de tels supplices afin de retenir les faveurs de leurs amants. Vous voyez, moi aussi je suis une fille perdue, une vulgaire dévoyée, une traviata! Je ne vous comprends pas. Alors
Demandez-le. Aimeriez-vous le dire? Pourquoi? Pour le plaisir. Vous devez assumer les conséquences de vos actes. Ne recommencez pas. Vous n'avez pas besoin d'un ami. Vous avez besoin d'un médecin. Je ne peux pas tenir votre vie entre mes mains. Vous irez bien. Vous êtes forte. Ceux pour qui j'ai des craintes, ce sont ceux que je n'aime pas. Car ils se détestent tellement qu'ils ne laisseront jamais personne les aimer non plus. Au moins, quand je suis avec moi-même, on me laisse mourir tranquille. Tu es un cauchemar. Pas seulement moi. Toute la ville, abandonnée aux larmes, a quitté le royaume de l'espérance. Châtie-moi, sauve-moi. Aucune différence. Je t'aime. Je t'aime. J'ai froid. Continue de pleurer. J'adore me lamenter. Resteras-tu avec moi? Je dois retourner chez moi. Touche-moi. Je veux avoir l'impression encore d'exister. Tu peux m'entendre au moins? Je serai bientôt morte et pourtant, douleur inutile. Aide-moi à mourir. Achève-moi. Tu es là? Le monde, comme un défunt, continue d'errer parmi les souvenirs. Que le monde aille à sa perte. C'est la seule politique. Où vas-tu? Regarde-moi. Donne-moi le poignard. Dieu n'aimerait pas que tu mettes fin à tes jours. Dieu n'existe pas. Comment le sais-tu? Il n'y a pas de Dieu. Pas d'espoir. Regardez au monde. Pas de fée. Pas de Nibelungen. Rien de rien. Pas de signification. Pas de justification.
regard à jamais perdu dans le vide. Aucune raison qu'il y ait un Dieu, juste parce que ce serait mieux que la sorte. Je croyais que tu craignais de mourir. Je suis aveugle. J'ai mal. Croyais que tu craignais de mourir. Je suis aveugle. J'ai mal. Je comprends que tu veuilles me châtier en essayant de me maintenir en vie. Moi aussi, je connais une multitude de serpents dont j'aimerais contempler la souffrance. Mais non. Ils se contentent de disparaître sans le moindre soupir. Et les fantômes? D'aucuns sont pourvus de trop d'imagination. L'homme ne vit pas que de pain. Ils espèrent que le défunt soit encore de ce monde. Les poètes, comme Orphée, qui sont morts et qui en sont revenus. Ils décrivent leur propre naissance. Ils se souviennent. Ils confondent les deux extrémités de ce chemin de croix dénué d'espérance. La genèse et le trépas. De toute manière, il est impossible de revenir du royaume des ombres. Ils étaient en pamoison, selon ta petite terminologie. Je crois en Dieu. On peut avoir une explication. Peut-être pas aujourd'hui, peut-être pas demain. Non! Aime-moi! Aime-moi! Parle-moi! Sauve-moi! J'ai envie de crever mes yeux. J'ai envie de ne plus être moi-même. Et je serais écrasée par la meute assoiffée de mon ivresse. Le poète est un pantin morcelé et grotesque. Quelle puanteur que cet engin de sorcellerie. Le poète est un pantin morcelé et grotesque. Quelle puanteur que cet engin de sorcellerie. Comme un oiseau dans un ciel d'orage, mon courroux est fruit de l'entendement. Mon aile est déchirée par le tonnerre. Je suis l'enfant de la négation. À chaque pas que j'ai tenté, je suis tombée. Je suis l'enfant de la négation. À chaque pas que j'ai tenté, je suis tombée. Immobile est la flaque noirâtre, profonde comme le néant, froide comme le ciel, immobile comme mon cœur. Je ressemble aux anciens. Je suis lasse de regarder les étoiles annoncer le passé et modifier le monde avec une éclipse faussement argentée. Seul l'anéantissement est permanent et véritable. Toute ma connaissance n'est que neige et désespoir. Rien qui ne puisse apaiser cette brûlante obscurité. Je ressemble aux anciens. Je suis lasse de regarder les étoiles annoncer un passé et modifier le monde avec une éclipse faussement argentée. Seul l'anéantissement est permanent et véritable. Toute ma connaissance n'est que neige et désespoir. Rien qui ne puisse apaiser cette brûlante obscurité. As-tu pris pour moi? Non.
Est-ce que je serai morte? Non, Où vas-tu? j'ai faim. Tu es assise sous une fente. Tu risques de te mouiller. Je sais. Merci quand même. Regardez-moi disparaître. Regardez-moi.